әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Жақсы. Не істеватсың? Дайындалып отырмын. Қазір сабақ сұрайды. Ой, сол сабақ па? Өзің дайындалып келдің ба? Мен дайындалмаймын ғой. Неге дайындалмайсың? Менен сұрамайды. Неге сұрамайды? Менің фамилиям тізім соңында маған келгенше қоңырау соғып кетеді. Қызық екен. Айфон ба? Иә. Нешесі? 7-ші. Қайдан алдың? Әкем сатып берді. Бере тұршы. Болмайды. Ей, болмайды. Бір сөзіңе түсе саламын. Болмайды. Бере тұршы, бере тұр. Менікі бұл. Менікі. Бере тұршы. Менікі. Менікі, менікі. Үй тапсырмасына дайынсың ба? Жарас. Жете алмадым. Аға, не болды? Келесі сұрын, келесі неменесі, үлгересі. Маған анафтоз керек. Ой, не болды? Басқасында бар, басқасы неменесі, не болды? Жоқ, маған анафтоз керек. Неге? Неге, неге? Мен сол автозды кондуктормын. Базаров, тағы да сен бе? Шық сыныптан. Не болды бұл? Ят болды ғой. Қайда жүрсем де тірлігім осы. Мұғалімдерді Базаров, Базаров дегізіп, әбден атамның құлағын шулатып біттім. Әсіресе, осы апайдың ұят болды. Қашан шыдасын енді. Жүйкесі сыр береді ғой. Қой, түзелейін енді.
ол кісіге гүл сыйлап кешірім сұрайын. Базар? Тағы да сен ба?